maka anak ini seperti teko, dia itu bersih, tidak ada isinya, bade dia sia naon ku urang. Tapi itulah Bu, teko tidak akan mengeluarkan kecuali apa yang diisi dalam teko itu. Jangan hilangkan 3 konsep dan 3 program ketika berada dimanapun, termasuk di dalam dunia pendidikan. Pilu rumus ya, lamun urang aya di mana wae. Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu, jadi mau balik ya lamun pilu ieu teu aya mah, moal betah moal. Ya, anak kita berada dimanapun tidak betah. Sampai saya sering kedatangan orang atau seorang tua yang anaknya ulangan sekolah. Ustaz pun anak tos 8 sekolah sana, diulah kali we sana. Ka dieu teu betah di dieu, pindah ka dieu, sampai dia sudah hampir ratusan juta. Kenapa? Karena tidak ada yang 3 itu. Tinggal Bu, lamun aya jalmi nyariosna A, nyariosna B, eta teh kumaha teko. Ari teko mah kumaha eusi. Lamun kaluarna susu berarti jerona eusi susu. Lamun kaluarna cinteh berarti eta teh eusian cinteh. Lamun kaluarna ibu puntennya arat, maka itu si teko diisi arat. Manusia ketika ngomong dan berperilaku tergantung isinya apa. Anak kita mau diisi apa? Mau diisi air susu, mau diisi air kopi, mau diisi air teh, atau kita mau isi aras anak kita, bisa itu. Kenapa? Karena teko tidak akan pernah protes, teko tidak akan pernah melawan. Aya kacarioskeun Bu ningali teko dia isian si kopi dia molotot, teko dia diam saja, dia tidak pernah melawan, dia tidak pernah melotot, karena teko akan mengeluarkan sesuai yang apa Anda isikan kepada saya. Maka manusia pun sama, anak ini seperti teko, dia itu bersih, tidak ada isinya, bade dia sia naon ku urang. Tapi itulah Bu, teko tidak akan mengeluarkan kecuali apa yang diisi dalam teko itu. Jangan ingin terlihat seperti berlian, tapi jadilah seperti garam. Berlian itu mewah tapi tidak bisa dipegang. Orang kalau lihat berlian dari kejauhan, dia tidak bisa disentuh, dia tidak bisa diambil. Tapi uyah mah tinggalinya nyage murah, tapi uyah mah tinggal Bu. Begitu dia tidak ada atau makanan tanpa garam, itu tidak akan pas. Malahan jami lamun goreng disebutna teu aya teu berlian, teu aya. Peuyahan jelema anu goreng akhlak mas, anu peuyahan katanya tuh tinggal. Kenapa? Karena garam itu murah tapi dicari. Garam eta putih lihat tuh. Garam itu hebat, walaupun si laut pasang surut kadang naik kadang turun, tapi cai laut mah anger we tinggal di asin. Jadi uyah we urang mah. Tah ieu teh sakola teh uyah. Engke karasa ku sadayana, tinggal dituangeun raos kitu aya uyahan mah anger diantep. Saya akan bagi sebuah teori. Manusia itu dia itu senang Bu, berada di satu tempat termasuk di lembaga pendidikan apabila dia memiliki 3 konsep. Ya, Imam Ar-Razi mengatakan, jangan hilangkan 3 konsep dan 3 program ketika berada dimanapun, termasuk di dalam dunia pendidikan. Naon margina, seueur jelema nu teu betah. Ibu udah ngaos teh Pak kudu betah atuh. Da teu betah mah liren atuh pangajian. Nya. Harus nyaman, harus betah. Kenapa? 1, happiness. Harus bahagia. Yang kedua dia harus apa? Confident. Harus memunculkan kepercayaan diri. Dan yang ketiga adalah apa? Health. Dia harus sehat. Tilu rumus ya, lamun urang aya di mana wae. Mungkin bapak-bapak, ibu-ibu, jadi mau balik ya lamun tilu ieu teu aya mah, moal betah moal. Ya, anak kita berada dimanapun tidak betah. Sampai saya sering kedatangan orang atau seorang tua yang anaknya ulangan sekolah. Ustaz pun anak tos 8 sekolah sana, diulah kali we sana. Ka dieu teu betah di dieu, pindah ka dieu, sampai dia sudah hampir ratusan juta. Kenapa? Karena tidak ada yang 3 itu. Kalau yang 3 ini tidak ada, anak siapapun tidak akan betah.
Jadi yang pertama, Bu, dasarnya adalah apa Bapak Ibu? Happiness. Jadi anak jangan banyak tersinggung, anak harus banyak tersentuh. Dari lembaga pendidikan, dari rumah. Jangankan di lembaga pendidikan, di rumah saja kalau tersinggung, itu dia akan lanpadu min hauli. Kudu minang minang diusapan. Harus banyak quantum touch. Bagaimana kita membuat quantum sentuhan kepada anak itu. Termasuk di rumah. Suami yang sering tersinggung oleh istrinya, mau betah di rumah. Mau betah di rumah. Istri yang banyak tersinggung oleh suaminya juga sama, tidak akan betah di rumah. Bagaimana melahirkan itu? Kenapa? Karena happiness itu dari situ. Fabima rahmatin minallahi lintalakum. Tinggal we unta dikusa dikirnya. Lamun cai ieu buka singgung bahe, tapi lamun cai ieu kasentuh henteu. Bulu jadi doa. Bismillah, bismillah, bismillah. Mudah-mudahan ya Allah abdi ngaleut cai ieu teh cing janten obat. Itu akan terjadi refleksi yang sangat hebat. Jadi sering disentuh dan itu akan happiness. Dia akan bahagia. Manuk punten Pak, manuk lamun diusapan wae apet. Nya hari domba diusapan, manuk diusapan, hari budak tarak, mata budak wah lingas, bojo lingas. Nya naon sababna? Tidak tuh tarak disentuh. Tarak disentuh. So, begitu itu teh lumayan. Luar ini mahal Bu. Di negara-negara Eropa itu training quantum touch itu harganya sampai 17 juta. Padahal Rasul mengatakan wamsah rosahiyalin qalbuha. Kalau Anda ingin menyentuh dan relate hatena, mineng disentuh, jangan tersinggung. Begitu yang terjadi. Ini sebuah pola pendidikan. Pak Ustadz, saya tidak bahagia, suami saya gajinya besar puluhan juta, tapi saya tidak bahagia karena saya tidak belum atau jarang disentuh dan saya tidak pernah disentuh oleh suami saya. Jarang diusapan kusalakina, teu bahagia. Happiness itu yang pertama adalah satu itu. Dia tidak boleh dia disinggung, tidak boleh. Tersinggung dia tidak akan happy. Yang kedua, ini yang kedua. Ya, kalau dia ingin happiness, maka dia jangan segala diturutan kahayangan. Anak yang sering kemauannya dituruti sebetulnya tidak bahagia Bu. Hasil riset internasional, ternyata anak yang sering dituruti kemauannya itu justru dia akan semakin melawan. Tetapi apa? Justru bahagia itu apa? Apabila dia apa kebutuhannya diikuti. Awas Bu, jangan keinginannya, kebutuhannya. Kalau keinginannya itu akan masalah, tapi kalau kebutuhannya insya Allah bagus itu. Saya juga sama lagi belajar. Nah magina, lamun kahayang budak diturutan kabehan anak, si budak kok sok lawan. Tapi kalau kebutuhan hidupnya diikuti oleh kita, itu anak bakal itu. Karena apa? Karena beda antara need dengan want. Kalau orang want itu keinginan, kalau need itu bukan, kebutuhan dirinya. Budak SD kelas genep minta motor keur naon? Ya, ayah saya pengen punya motor. Budak kelas genep RT keur naon motor? Cina can boga, kajalan can boga kawani, tapi bukan apa? Dia sebetulnya bukan butuh motor. Dia bukan butuh motor. Dia ingin motor, tapi sebetulnya dia butuh aya anu ngajajab sekolah. Dia butuh tidak butuh motor, cuman ingin motor dia. Tapi kebutuhannya apa? Yang penting ada yang mengantarkan sekolahnya. Anak akan bahagia kalau kebutuhannya difasilitasi oleh kita, bukan keinginannya. Yang ketiga, ya, anak tidak bahagia kalau kurang perhatian. Perhatian tele 24 jam di WA terus. Perhatian itu artinya apa? Pakai hati. Namanya juga perhati. Ya, make iya budak mah. Ibu dialog jeung budak mah make hati. So, saya sering kali ada yang meni Ustaz kumaha ngagugahkeun murang kali seumeuh hese. Babari geuningan. Lamun dibawa piknik jauh udang jam 4. Mohon, so kuda ini urang piknik dah jauh karugah jam 4. Eta geuningan bisa udang jam 4. Nah hari ngapa ini hesek jam 6:30. Berarti bukan apa? Bukan tidak bisa bangun, cuman tidak ada siapa yang akan memberikan hormon kebahagiaan itu muncul. Karena membangunkan anak itu teorinya pakai hormon, bukan pakai suara, bukan. Sok ibunya ya, ibu lamun enjing hoyong gugah nggak gampil, kuapat ya, mama enjing kurang beli kalung, dah jauh hudang apa? Ya, langsung ya rancius. Laras bapak insya Allah, ya. Pokoknya orang pembelikan kalung, dah tuh langsung jam 8 bos.
Biasanya di jam 12, setengah 12 bobot jam 8 teh tunuh naon sabab hayang gerak gugah. Kenapa? Karena itu hormon dibangun dulu, dimasukkan hormon endorfin. Akhirnya apa? Dia bisa bangun. Makanya teorinya teori hormon. Makanya di asrama kalau membangunkan anak yang susah itu teori hormon. Itu yang bisa diajarkan. Jadi itu ada training khusus, training hormon untuk membangunkan untuk anak yang malas. Itu kan ku hormon. Dasarnya ku iya atuh. Nya, udah gampil hormon mah gitu we tinggal besok ya. Kalau kamu bangun jam pagi jam 5 atau setengah 5, besok bunda kasih jajannya lebih. Begitu. Hormon budak gugah dah sok. Tong hayang sagala bisa budak mah sagala beuki engke ge kabisa manuturkeun. Kabayang lamun usah segala bisa sok. Nya, usah segala bisa ngaduk dagang cilok sagala. Mohon rumah wadah segala usah dari segala bisa. Tapi usah mah bisa na ieu ngan beuki sagala. Matak diulam ka mana-mana segala beuki. Pak Ustaz bisa beli hoyong naon ka hoyong naon ka resep ka sagala resep pokokna naon we nu aya nu penting mah tuang we. Kenapa? Karena begitu. Ibu punten, ini kenapa anak tidak confident? Satu, karena sering dibentak. Budak mah tong dipolototan. Selama lotos sorangan we. Naon sabab lamun dibalas jadi kitu mungkin nak urang kan bada budak boga punya mata sendiri jangan dibalas. Kenapa? Karena anak dipilih kalau dibentak dia akan turun confidence-nya, kepercayaan dirinya akan turun. Makanya di kelas bikin dia ramah, di rumah bikin ramah, di sekolah pun bikin ramah. Ustadznya bakal disimpan di memori. Kenapa? Karena bentakan hanya sampai batang otak, tetapi kalau dia lembut itu sampai prefrontal cortex, dia akan lama permanen di otaknya. Menasehati anak tong disentak ngadugi ngan sapoeun moal tuh sok tinggal bulan kali sentak ibu dari bapak nasihatan itu cuma 1 hari bertahan. Kenapa usah 1 hari? Karena dia bertahannya di batang otak. Tapi kalau kita berikan yang atau dia tidak dibentak, itu bertahannya sampai permanen. Kenapa? Karena masuk prefrontal cortex. Kalau di belakang di sini Bu, malah kamu 24 jaman teh sadinteun, tapi lamun disimpen di dia, napal ka dia pilamiun sakitu we. Nah, usahnya pun anak teh dinasehatan teh endingna jorobah deui karena hanya sampai batang otak gitu aja. Makanya dia hindari itu. Ya, hindari itu. Karena supaya confident. Sok aya murang kali geuningan di sekolah mah cicingeun di bumi macet. Eta teh naon? Kehilangan confidence eta teh. Biasanya begitu. Usah dia pun anak cenah di sekolah mah cicing lagi nang ari di bumi meni macet. Abdi teh nugin ka lieur. Anak ini sudah kehilangan nomor 2, confidence-nya hilang itu. Sehingga dia bertemu dengan orang seolah-olah musuh bagi dirinya. Bakal terjadi seperti itu. Kepercayaan diri itu di mana? Mana budak leuwihna angkat ku urang. Keun beda budak mah Bu, aya leuwihna angkat ku urang nu eta. Naon margina eta kuncina. Nanti saya bukan mengajarkan di sini ada banyak ahli pendidikan. Saya hanya menstimulasi apa yang jadi pengalaman. Pengalamannya begitu. Itu yang pertama. Yang kedua adalah Ibu, jangan ajarkan anak nabung, ajarkan anak bersedekah. Jangan ada tabungan di sekolah, jangan. Nu nabung mah indung mah bapana, budak mah tong nabung. Budak lamun diajarkeun nabung, satu dia sok gede amat. Gede amat diajar ke nabung mah sok ibu siapkan kencreng jeung cengcrengan sok beda. Lamun nyiapkeun kencreng si budak lineuk hatena, tapi lamun dia disiapkeun cengcrengan sok pasea eta teh. Urang rek ngahilian wae duit sok pasea jeung budak. Ajarkeun urang kalima nabung non sedekah lain diajarkeun dina Quran moal beunghar mah sedekah lain nabung. Teu we ditabungkeun ari sedekah tara. Sok gitu. Nah ustaz ini ada sabeda pelajaran teh kan baik. Kumaha ustaz we bebas. Nya, bongana dong ngelem ustaz lucu. Saya begitu, enggak ada ibu main di rumah enggak ada cing kudu cek cengcelengan. Nu aya naon? Kenceleng. Kenceleng disiapkeun musim kudu. Naon? Barudak cenana sarodako. Dan sebut paling hebat buat anak adalah apa? Jajan. Budak lamun loba jajan, loba sodako. Mohon jadi ibu jajanan budak ke sekolah engke ngeras sodako dan lamun aya nu isalan can aya nu meuli terus dibelian ku budak kan eta teh bunga nu ngawarung teh bunga nu dagang teh ade makasih ya dari pagi belum ada yang beli teplong sodako budak teh lain ini mah budak loba jajan teh dicarekan cieur jajan wae da budak lama teu lieureun
anu liber sah budak mah bahagia percaya diri tinggal itu jajannya sok sodako. Bagaimana caranya? Sedekah yang paling sopan adalah apa? Jajan adalah sedekah yang paling apa? Yang paling sopan. Kenapa? Karena di antara 300 sedekah itu, satu kita berimpak, yang kedua kita berbagi, kemudian kita meringankan orang lain, yang ketiga jajan. So, apa punten isi loba jajan loba sodako. Sami eta teh. Pan ibu tinggal, apan jalmi teh kenging bati eta teh bunga, lamun aya nu meuli teh eta teh sodako. Mana barangkali mah ajarkeun sodako ngara beunghar. Tong diajarkeun nabung. Kumaha tuh Ustad di sekolah aya tabungan, indungna jeung bapana nu nabung mah budak mah entok. Kan kita harus ngajarin hemat, pangkal kaya, bukan pangkal kaya mah sodako. Hemat mah ciri jelema teu beunghar. Nya, terus rek dada dek tuang habener jeung uyah, hemat. Nya, batu-batu meuli ieu entok cenah lebar tuh. Hemat mah bukan pangkal kaya, sedekah pangkal kaya. Nanti sedekahkan ibu, nanti titipkan di sini. Kalaupun nanti ada infak, ada sedekah di sok titipkeun ka murang kali. Leuwihna keur jajan budak engke aya apa semua penuhi kebutuhan di sekolahnya. Leuwihna keur jajan budak sok insyaallah. Saya merasakan sendiri. Perih lamun rek masantren teu dibere jajan. Karena hati naon sababna pepeurieun mah infak teu bisa, jajan ulah nepikeun ka teu bisa. Kartos nomor 2 confident. Harus apa? Jangan ajarkan nabung, ajarkan sedekah ya. Kemudian kenapa anak tidak percaya diri? Karena dia stuck thinking orang tuanya. Sok nyebutkeun tara boga duit. Mama hoyong ka ditu teu boga duit. Tahu ayunan murah kali matong nyebatkeun teu boga duit. Sok teu percaya diri. Atuh da usah asli teu boga. Apa ibu ngomong begini, bapak ngomong begini, mama, bunda, saya pengen itu, doain ya, mudah-mudahan bunda ada rezekinya. Gitu, budak mah ngarah confident. Ya, kan baik kayak bapak bakal mikir kumaha neangan-anak. Tapi lamun kowe bagi teu boga duit. Teu boga duit, dugikeun ka irah ge moal boga. Bu urang umroh yuk. Ustad, boro-boro umroh abdi mah tuang ge koreh-koreh cok, stuck thinking namanya. Sampai kapanpun tidak akan umroh karena ditutup pikirannya oleh kita. Anak juga sama. Dan anak tidak percaya diri kalau dengar orang tuanya begitu. Tuh kasih bapak semua. Mama mah teu boga duit, bebeja kas bapakna. Bapak yang jajan itu, saya teu boga duit, cek budak hari abu budak duit. Ya, ibu udah bukan harus ditetunan Pak, bukan harus ditetunan, tapi apa? Bicaranya begini, doain ya Dek, doain sayang ya, mudah-mudahan ayah bunda punya rezekinya, buat itu beli itu, gitu atuh. Nah, usah sih ngajarkeun anu awon sanes anu awon. Ini saya belajar begitu. Saya belajar dari memahami kehidupan itu. Jadi karas terpercaya diri lamun ningali kolot ieu teu boga. Walaupun kita tidak punya, tapi perlihatkan berdoa kepada Allah. Ngarah dihargaan. Matak saur sepuh kapungkur nyarios kieu. Tong make baju anu soek eta teh bakal nutupkeun rezeki jami. Bu murang kali sok tinggal pasihan baju teh anu pantes ngarah naon mukakeun pantau rezeki. Kenapa? Karena orang tua dulu bilang begini, lamun sok make baju soek eta teh sok teu percaya diri jeung nu kaduana sok nutupan rezeki keur dirina. Da soek lamun aya murang kali gerangnya bajuna buruwak barewek da urang lain hayang merek. Ya, tapi lamun budakna berseka ka urangna ge muka haten leres. Ibu we tinggalinya ka pangajian bajuna surat soek da teu percaya diri. Jeung nu kadua nutupan rezeki kana urang. Makanya orang tua mengajarkan begitu. Pantes engke murang kali SD di kopeahan seragam nah hade tinggal ibu katinggal si budak teh percaya bahwa saya dihargai di sekolah ini. Saya dihargai di sekolah ini. Ya, starting thinking. Jangan ditutup. Nu katilu terakhir apa? Kudu sehat. Sehat teh tilu, hiji, dua, tilu. Nya, tuang raos, bobot tibra,
micin lancar, murang kali mah eta we atos. Tinggali orok mah tinggal ibu. Bahagia orok mah, confident percaya diri, dialungkeun we seuri. Yang kedua sehat orok. Saya orok kolesterol, asam urat. Karena apa? Karena dia sehat di lingkungannya. Anak-anak itu kalau sudah bertemu dengan temannya sehat itu. Dia bersosialisasi, dia itu sehat. Dan saya miris, kemarin ada anak yang sekolah universitas tertinggi. Tapi apa yang terjadi? Dia menjatuhkan dari lantai 27. Kenapa? Karena mentalnya tidak sehat. Kudu sehat ieu, sehat ieu, sehat ieu. Kita kemaruan kali ajarkan cara mikir gini sehat. Bukan harus makanan yang bagus, bukan, tidak menjamin. Dasar Nabi ge kieu lain ngeunah tapi nyunah. Keur naon ngeunah ge teu nyunah mah, anggar we teu sehat kana mental. Kita minum minuman yang bagus tapi kenapa tidak nyunah, anggar ku. Pelagun nu sae tapi teu nyunah, anggar we. Dan pokona mah eta, nanti ajarkan di sekolah ini bagaimana makan dengan tangan kanan, bagaimana mau makan bismillah, bagaimana ada yang sakit kemudian dijenguk, bagaimana nanti kalau ada yang meninggal anak-anak abringkeun ka nu maot, nya ge nu maotna lain budak. Engke lamun aya tatani nu ngantunkeun di abringkeun murang kali senang ngalayat, senang nyolatan. Ini yang disebut edukasi membuat dia sehat. Sok aslina Pak. Lamun aya anu nuju icalan, si budak cenah diajarkeun kumaha pangicalkeun. Mun aya nu teu damang, bulan kali abringkeun ku guruna, urang ngalayaju nu teu damang, siapkeun ku urang, teu kudu aya nanaon. Aya peran urang masihan amplop 50.000 ku budak diabringkeun sakelas. Bahagia, salamur bakal ngahargaan sakolan ieu. Bakal ngahargaan. Kenapa? Kan itu yang diajarkan dulu pesantren jadi ngalegaan teh kitu. Sok urang kali teh katinggal ku ibu ka ku bapak katawis nya engke. Patak saur Imam Syafi'i, biasakan anak menjenguk orang sakit dan meninggal. Jangan dibiasakan anak itu kemudian apa? Dia dibawa ke tempat-tempat yang glamor dan mewah.